Hav ntsuag na, cov phooj ywg sawv daws, ces khawb ntsuag na, tus ntxhais khawb ntsuag. Nej ib tug tom ntej zog tom lub puas xyoob thiab me ntxhais. Khawb ntawm koj ntag lauj. Khawb kom tob zog. Ntawm koj puas muaj? Muaj lwg ntau. Nkag hav xyoob ces ntub lwg tas li. Maj xub ntuj tom no kuv. Koj twb tsis rau kuv raj. Xyov cas muaj qhov tus. Tam no ces peb ho los noj su lawm, peb ces peb tuaj ob peb leeg tab sis ib co ces xyov lawv mus rau lawv qhov twg ces tshuav peb mus no leej. Tshuav peb mus no leej xwb. Tshuav peb pab no ces peb ho los noj su tso peb mam li mus rau puag saum roob saum no, pais saum roob no rau sab nraud. Peb los mus rau sab no, los mus rau tim roob tim no rau sab nraud ces peb mam rov qab los tsev lawm xwb. Ua tas ces tsom laiv me me ais li ntawd rau peb sawv daws saib rau qhov tias lwg ntau ntau, muaj lwg loj loj heev ces no tsom tsis laiv ntev rau peb saib. Tam no peb twb los noj su ces mam li los tsom rau peb saib nawb. Hais tias muaj muaj lwg ces tsis zoo, yuav tsom tsom ces xov tooj yuav ntub dej. Rau mov rau. Peb noj su no xwb na, peb nyob puag saum ib nta teb no xwb. Lam noj kua txob thiab noj mov qhuav. Ob tug me nyuam ntsuag nyoos no, noj ob tug ntsuag no, ntsuag mov. Txav tom ntej no. Twb yog hais tias tuaj mus khwv nyiaj los tseem twb tsis kam noj ntsuag thiab, tseem noj mov xwb, tseem noj mov qhuav xwb. Me naj thau taub dej hauv kuv lub hnab los. Twb tias khwv nyiaj khwv nyiaj tab sis mas tseem noj mov ntsuag kua txob, kua txob los twb yuav luag tsis muaj thiab. Ua, taub dej haib luaj li na. Cov paj mus ces poob daj vog no xwb. Pom cov paj mus no nco txog lub neej thaum ub me nyuam yaus mus khaws chob tej ntwg tej ntwg coj mas cas lom zem thiab. Noj mov, peb noj mov. Lawv tuaj mus noj nqaij puag tom niam Lauj Thoj lawm. Tom Xav Vav. Ua yog, noj tsis tau mov li thiab. Kuv peb mus dua na yom, nej mus xav, niam yau pheej kaw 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 los rau, niam yau nej hlob tim Meskas. No ces peb noj su tsaus zaws na, peb noj su tsaus ces peb yuav mus rho ntsuag puag saum roob saum. Khawb ntsuag, nej ib tug tom ntej zog no thiaj khawb kom ib nyuag tob zog. Tus koj ko taw ne, koj twb tsuj ne. Khawb me, tus pem no thiab, me tus pem no thiab loj. Lawv lub hauv paus na. Pem ntej zog thiab, ib tug pem ntej zog thiab. Ib tug nyob pem no thiab. Koj ne, nyob ntawm qab ntoo no koj nyab puas nyob? Ha. Ua tsam no ces peb rho laib ntsuag ces ib leeg ib qho me me. Peb los mus tsev na, peb ces tsoo hav khaub no xwb. Es ntsuag li no xwb os, kev phem tiag. Lam ev li. Ntxhais, peb tug ntawd. Tsis laib ces kav liam, los ces pais. Ua ntej. Ub, me ntxhais ib tug loj loj tod yawg. Rho tom rab qum no tod. Yuav los pem tsev no tab sis pom pom ntsuag ces tsis xav mus li thiab. Tseem rho tas zog ntawm qaum ntoo koj no, pais lauj. Tsis muaj. Tos me. Los pais. Pais, pais seb niam dab laug nkawd mus qhov twg. Los los nag ces nag niam qhuav tu nrho ces nyuam qhuav rov qab pib tshav kub no xwb. No ces peb nkag hauv hav ntsuag, hav xyoob xwb na. Pais tsuag me ne. Ab tsi a? Xiab. Hais tej no. Neb mus tsuag tsuag mas. Ntshai fiav, fiav coob coob tej no. Peb los txog tsev na, puas tas muaj fiab ces peb dhia fiab xwb ces peb los ces peb cia tsis tso rau nej saib rau sawv daws saib li txim na. Tam no ces peb ho los txog tsev peb los muab cov ntsuag ntim mas nqa pais. Tam no ces peb los muab peb cov ntsuag ntim thiab muab luj rau. Kuv thiaj li hnub ces kuv hnub tias hnub los pas las kuv tias tsib tug ib tug, khawb lub kaum tawm lub ib niag tas thiab. Hnub no ces wb niam tub ces mus rho laib npaum no, laib qhov no xwb. Ntshai fiab, fiab ces mus khawb ces ntsuag li aib koj. Ua ntim rau koj no. Cov loj ces muab tso saum toj. Neb muab ua zoo zoo mas, neb cov ntaus cov ces neb muab tsuav, neb muab tsuav rau neb ntav hnab ces muab Muab luj kawg tso mam xaiv loj, muab luj sau kiag npe sau kiag npe. Cov nej ntaus ntav hnab ces muab cov loj loj no tsam. Koj mas muaj laub mas. Tsis tshua los neb lawv muab rua kiag saib ces lawv yuav mas nws coj xaiv cov loj. Kuv tias muab laub no ntim no no ces yog wb lub cov thiaj laib cai ces koj puas le, Zeb nkawd tus, Zeb nkawd tus. Es nab cov nej tsis tau laub los? Nyab es koj cov ne, es kuv ntim cov, kuv tsis pub muab cov ntim cov yom. Koj tias kom muab lub mas lub los mas laub los. Los, koj tsis muab vim ua ib hnab xaiv cov loj tus to. Tus xib pom li mas ub rhe tuaj tib rub kuv nab tsho no. Tib rhe tuaj koom nkaus kuv nab tsho. Tus xav muab koj cov thiab. Muab koj cov luj kiag yog. Muab kuv thiab koj cov luj ne yog. Cov luj, nyiam muab hlis thiab los? Muab hlis kiag no khaws kiag nab tsa xwb na. Xaiv cov loj tus to. Cov rau nplog pais. Cov loj loj tus to. Muab cov koj suav tso, muab cov no. Muab cov no ntxim kaj haj. Lub kiag ua ke no txiv yom. Soj me ntxhais muaj khwv ib hnub no. Tau me ais txiv muab qhov pem ntxim tso. Peb muab ntim no tso peb mam li coj pais muag. Pais hnub no lawv 25 lus xwb. Cov nrab ej cov los me. Koj li phoov nrog thiab. Kuv muaj 40 lus, kuv twb nyav yam kuv na. Yuav muaj tsawg lus me? Niam dab ib cov. Dab ib cov mas luj siab. Muab ntim ua ke mas wb hab wb cov has tawm ces niam dab laug cov lawm no ces dab laug cov. Wb mus noj los tseem laib 25 lus thiab. Peb laib dab laug ob leeg. Ces lub cov ntim kiag rau yom. 39, 39 ces cov me nyuam ciaj nyab cov. Ib lus ces 40 yam peb pab no yog. Nej cov 15 yog. Cov 14. Wb tsis laib mus saib. Koj nyab na, thauj muaj lub thauj tub cov na. Nim no ces muag laib los, muag laib los laib no, qhov no ces yog niam thiab kuv tus nyab li. No ces ntsuag poob nqis no ces laib. Niam no laib pes tsawg ib na? Tag nrho niam thiab nyab nkawd li laib pes tsawg? Nyab laib tsawg xeem a nyab? Kuv tus nyab laib 3 xeem ho niam koj ne? 120,000. Koj laib 220,000 yom? Hnub no ces lawv muab peb cov ntsuag los nqi ntau ces peb laib no xwb os. Laib cas? Tib no ces wb cov, cov no tsam no ces wb cov. Poob lus ces wb cov laib cas? 24 lus yom, koj cov yom? Ces muab uas no 3 xeem rau 10 rau nkawd yam wb. Peb ib hnub no ces laib 3 xeem rau 10, hnub no ntsuag ces ib lus 15 xwb. 3 xeem rau 10 ces yog 2 xeem 50, 5 xeem 50 yog, ces yog muab 1 xeem rau, muab 1 xeem rau uas Lauj Kwm ho muab 20 phav ces koj muab 1 xeem ib yam li ntawd los. Kav liam, no laib tsawg xeem no ai? 3 xeem rau 10. Laib no xwb, mus ib hnub ces khwv ces laib no xwb cov phooj ywg sawv daws. Sib ntsib dua.